Hingke phan khe yaba khorokya. Chwng opening song. Ang chini Khumpui phaini kisa phaina bagwina. I welcome Khumpui students to please. Bo bo haino number khub kaham manjak, hingke bini boro include wngkha. Chwng teibo naitugwi tongo je phainani salo teibo kaham khe chini Tiprasarokno rwngsrwngnairokno teibo bono encourage khaina bagwi, teibo utsaho khaina bagwi, teibo tongthokna bagwi chwng teibo kotor kotor ekta project bo naharwi tongo ebong teibo kaham kaham borokno chubana bagwi bo chwng uansuklai tongo. Chini ADC haphangni bisingtwi kisu student rokno jara 12 pass khaijak kwrwi nokni borokno chwng special BA, B.Ed khlainani, wngya khe ba D.El.Ed khlainani, wngya khe ba paramedical rok porinani bagwi bo chwng tabuk oroni chini Tripura o kaisa je tongmani, obo twi college rok bai chwng jogajog khailai tongo, Imphai rok bai jogajog khailai tongo. Hingke teibo chwng jara B.Ed khainai rokno chubana bagwi bo chwng haste wngya khe ba central government no chwng chini swi tongo, teibo kaham khai chwng kok khlaina bagwi. Ebong ADC amchaini rwngno teibo kaham khlaina bagwi chwng phainai bisio 147, 157 English medium chwng khlaina saitonglai tongo, abo wngwi thanai. Chwng asa khlaio, chwng teibo chesta khainai. Chini ADC elakao tabuk chini teachers ni belai kheno obab, obono bahai khe chwng teibo kwbang khe teacher recruitment khlaiman, abono chwng chesta khailai tongo, ebong bwskangni EC meeting o no chwng tai 200 jona teacher twlangna bagwi chwng abo bebosta khainani chwng uansuklai tongo. Sir, nwng EM mamani bisingtwi tabuk chwrairok to tong kosong baksa deraui tongbaio, baksa rang puisa kwrwi wngwi pori manbaiya, rwngnok rok baksa siniya wngwi tongo. Nwng bong bagwi le nwng tamo message rwna muchung? Jara tabuk bo porinani sep maya ba tongnani sep kwrwi, kwrwirokni bisingo panta. Borokno chwng chesta khlai tongo. Twrwk twrwk sai thangna hwnkhe chwng ADC haphang Tipra Motha phaimani poreno chwng nukjakha. Sobcheye largest. Tini obono wngkha first time chini TTAADC o kaisa felicitation wngya khe ba merit award chwng rwi tongo tabuk. Oro chwng jotono sai mano, chini Tiprasani bisingo 90 above percentage manwi madhyamik wngya khe 12 wngya khe ba NEET wngya khe ba kwbangma porikha o jara 90 above manai. All India o jara kaham khai result khainai NEET rogo. Borokno chwng tini oro chwng ja manmani chini ADC ni khub simito khomotani bisingo no chwng borokno kaisa hambai bwlai award rwkha. Mo award rwmani omono je jara chini kwbangma prai 1 lakh ni bisi chini student rok tongo all over Tripura o, tamo ADC tamo non ADC. Borokno teibo utsaho khaina bagwi, tamo encourage khlaina bagwi. Ebong guardian rokno bo omo hai rok nukha hwnkhe chini guardian rok teibo active bini chwrairokno lekha pora khlaina thangtini tamo tamo khaina nang oborok saimanthung norokni bisingtwi. Omo hai hinwi no chwng kaisa oro program khlaio. Tini chini o program o chini Chief Executive Member tongo, Leader of Opposition Animesh Debbarma tongo, tai chini CEO saheb tongo, Legal Advisor Dada Mohan Jamatia tongo, tai chini EM rok tongbaio. Chwng thinango, mane chwng future o bwskangni bisingo taklai to chwng oro chini list puila mankha chwng 40. 11, 12 hamliya norok nungnai khalini simi chwng belai kheno jotno khlai tongo. Prai 3000 ni above student tongo oro tongo. Ebong hostel bo prai 600-700 wngmano. Chwng borokno teibo kaham khe borokni tamsa teaching no teibo develop khaina bagwi, quality education rwna bagwi chwng chesta khlai tongo. Ebong chwng bwskangni bisini simino tei wngliya hwnphano tei kaiba residential school khulukna bagwi, jemon North, Dhalai, Unakoti, West, tarpor South o, abo motamuti chwng central government o chwng rohorkha. Kisu kisu positive chini thani phai sokphaikha, chwng asa khlaio agami 2024 ni simino chwng a sujuk rok manani chwng asa khlaio.